Nahiling mo na naman an. Kaya na naman ako duda. An saro kaining paga, Buboy. Pati an amalsok mo pa, palinawon kaini siring. RTW! Jesus, ano daw naman kaini na pigtitinda ni Habagat? Suwa! Gat, ano tabi ang pigtinda mo nga? Suwa! Ay, tamang-tama, may kusidon ako man, na. RTW, baka naman, ano, indyanon mo naman ako? Dai, mabakal nga daw ki suwa, ta may kusidon ako diding, ano, batawa, yoy, bali na. Suwa! Suwa ngani, mani na ngani. Gani, mas piguti kang kaya. RTW. RTW yung ano. Ano naman sana? Wala tayo lingon kang suwa mo. Ay, lang suwa mo lamang na, ano, may mga ano pa. Ano, mga bitbit ka na? RTW ngani ini, o, bado. Ah, mga bado. Dai, mas mabal ki bado. Grabe akong bado dyan. Dawa girisi na picture, tsaga-tsagaan ko, ah. Suwa. Isus, grabe pala suwaan. Saan panggal ng suwa? Takulon, hinarbis ko ngunyan. Kaliguan. O, apat na sanang tada. Apat na pidaso? Oo. Aw, dai naman ang kasya duman sa kusidohon ko kun apat na sanang pidaso. Dai man ngani, ta an saro kaini, o, solve na ka ng pangkusido. Kaliguan. Oo, darakulaon so bunga kan suwa ko ngunyan, Buboy. Aber daw, hilingon ko daw. Dai na, ta kung dai ka man sana mabakal. Hilingon ko ngani nguna, ta an para bakal. Ako sa imo, sige ang tinda ko digdi, dai ka man nagbabakal. Siyempre ngani, ta mahalon ka man minapresyo. Aram mo, duman man ako sa barato. Nya, uni ngani, barato. Oh, dyan ngani, oh, gura na. Para 5 ini. 5 pesos. Ha? 5 pesos. 5,000. Nahiling mo an suwa. 5,000 ang sarong pidaso. Grabe naman na nakapresyuhan mo naman, ah. Solve ka man kaini kan saro, dawa kumusido ka ki sarong drum. Kaliguan. Kaya kaning palso mong kan apat na ini. Ah, hilingon ko daw. Ah, ano yan? Hilingon ko. Diyos ko, Buboy, darakula mo ba yan suwa ko ngunyan? Oh. Nahiling mo na naman an. Kaya na naman ako duda. An saro kaining paga, Buboy. Pati an amalsok mo pa, palinawon kaini siring. Oh. Iyan tabi, bako man suwaan, nalukban. Suwa ba kaini? Oo, iling-iling ka daw, ano? Oh, apat na sana, Buboy. Grabe naman na suwaan. Lukban, ginibong suwa. Ano? Lukban. Ayun na baga tigtaram ko. Muragon sa libot-libot ko pasiring. Dai ka Una ko ngani man ngani, kun tultol man ang pigitinda mo. Suwa baga, ano pangiling mo kaiyan? Ada lukban. Suwa! Lukban an. Lukban kan. Kaya pala mahalon, ta darakulaon man mananggad. Eh, lukban. Mahalon baga, 5,000. Ama, ipag-abo sa kusido, namait na an, ta mapaiton na an. At least. Diri ni kang kuya kadarakula. Hybrid ini, hybrid. Hybrid, uyog-uyogon mo, ah. This, basta mga darakula, in Amerikanang suwa. Amerikanang suwa? Yes! Hybrid! Hybrid, ano an? Kailangan masaya mo kimabakal dyan. Kan suwa mo ngan. Suwa! Ay, hindi ata na sa'yo mo dyan kimabakal. Suwa, lukban. Napangyari kaya bakit hilingahaw? Manguraga naman ini kilibot. Kaya ba siya dyan mabakalan? Hilinga sarong palangganang lukban. Ay, bahala ka daw sa buhay mo. Nai-stress na naman ako, bata, may kusidon ako. Kagang ko na sana ni kisinigang.